Aalisin ko yan. Paalisin ko, aalisin ko. Wawalis ako. Yan, wawalis ako. Alam niya yung salitang alis. Paul, alis! Mamaya, Sauti, alis! Alis nga! Yung loson eh. Ganap na ibang upuan. Babalik. Kita niya na, walisan ko na yung lugar. Babalik. Ang kulit mo, Paul. Pane. Mamaya, Sauti ah. Ha? Paul, alis! Sauti! Parang tanga. Ni China Pen sita, China Pen有那个东西，你China Pen，进你的窗那边去 ，Alice，你China Pen 没有啊 ，Paul，听我说 ，Paul，听我的话，去那边。Gusto niya dyan uupo. China Pen na! China Pen sito. Nakaintindi naman yan. Malinis na yan. Amoy pa eh. Paul, alis! Ayaw na umalis. Ang dami na inom na sabaw niyan. Bye-bye.